Уе изӕр хорз. Информацион рауагъды фӕлгӕсты нӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм ивгъуыд къуырийы ахсджиагдӕр хабӕрттӕ. Студийы Плиты Георги. 1992 азӕй фӕстӕмӕ дыууынӕм майы уалдзыгон бон ирон адӕмӕн саумылазы аныгъуылы. Мысӕм Зары трагедийы ӕнаххос амӕттӕгты рухс нӕмттӕ. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг инспекцион азылд сарӕзта инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты арӕзтцӕуӕг объекттыл. Азылды ӕвӕрццаг ӕмӕ ӕппӕрццаг хатдзӕгтыл нӕ репортажы. Цӕцӕны республикӕйы бӕрзонд ӕмвӕзадыл ацыдысты Хуссар Ирыстоны культурӕйы бонтӕ. Делегацийы сӕргъы уыд республикӕйы президент. Ивгъуыд къуыри банысан кодтам ирон ӕвзаджы бон. Ӕндӕр нысаниуӕгджын мадзӕлтты рӕнхъы зындгонд ӕмӕ номдзыд ахуыргонд Абайты Васойы хӕдзар-музейы ауагътой радон бӕрӕгбонмӕ снысангонд лекторий. Абон у Хуссар Иры сахар Цхинвалы религион бӕрӕгбон Зыгъуды Уастырджы, зӕгъгӕ. Куыд ӕрвылаз, афтӕ абон дӕр цхинвайлаг кувджытӕ абалц кодтой горӕты сӕрмӕ Алайнаг епархийы Сыгъдӕг Уӕлахизхӕссӕг Георгийы номыл чысыл кувӕндонмӕ. Сӕхимӕ гас Ирыстон фыдбылыз ӕмӕ мастӕй бафӕдзӕхсыны нысанӕн. Фиппаинаг у, республикӕйы Фыдыбӕстӕйон хӕсты дуджы нӕуӕдзӕм азты растдӕр ацы кувӕндоны бын ирон бӕгъатыртӕ кӕй ӕрурӕдтой Цхинвалмӕ бырсӕг гуырдзиаг тыхгӕнджыты къордтӕ. Уымӕ гӕсгӕ ацы бонӕн религион нысаниуӕгӕй дарддӕр ис егъау гуырахстджын историон ӕмӕ политикон нысаниуӕг дӕр. Хою Ирыстоны город у. Мӕ дзӕбӕхмӕ рӕсугъдӕй сауад, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ хӕсты рӕстӕг дӕр, ызмӕстыты рӕстӕджы дӕр, уӕлӕ уырдыгӕй дӕлӕмӕ гуырдзиӕгтӕ сӕ ныфс не рбахастой мӕ не рбасыдысты. Зыдтой йӕ, хӕуыдон, что хосы зӕддзӕн нӕ ныппорджени. Сымахӕн та сӕрды цыдӕриддӕр хорздзинад хайуат, сымах дӕр йӕ дзӕбӕхмӕ рӕсугъдӕй ссӕуат, хӕсарфӕ ракӕнат, мӕнӕ згъуди руасты. Ӕмӕ райдайдзыстӕм абон рауагъд иуыл мастхӕссӕгдӕр темӕйӕ. 1992 азы дыууынӕм май Хуссар Иры ӕнӕуӕйдӕр уӕззау историйы ныууагъта ахӕм арф ӕнӕбайгас хъӕдгӕмттӕ, ӕмӕ сын рӕстӕджы дугъон цыд дӕр сӕ рыстӕн ницы фӕразы. 31 азы рацыд, гуырдзиаг фыдгӕнджытӕ царды фӕндагыл гадзрахат ӕмӕ ӕгъатырӕй куы бабын кодтой дӕсгай ӕнаххос цардбӕллон уды. Уыцы ӕвирхъау хабарыл. Уӕдӕй фӕстӕмӕ ӕрвылаз дӕр Хуссар Ирыстоны сӕрмӕ уалдзыгон арвыл саумылазон мигътӕ ныццӕм вӕййынц. Республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕ стырӕй чысылӕй ирон туг кӕй дадзинты зилы, куыд ӕрвылаз, афтӕ ныр дӕр дыууынӕм майы ӕрӕмбырд сты бӕстӕйы алы къуымтӕй ӕппӕтнацион фыдохы акцимӕ, цӕмӕй гуырдзиаг фыдгӕнджыты къухтӕй ӕнаххос фӕмардуӕвӕг ӕмбӕстӕгты рухс нӕмттӕ ссарой ӕмӕ та зӕгъой: Ирыстон уӕвджийӕ дӕр ӕнӕрынцайгӕ историон рӕзтмӕ ӕбуалгъы сӕртӕ уӕвы, ничи ферох, ницы ферох. Куыд ӕрвылаз дӕр, афтӕ та ныр дӕр дыууынӕм майы мысӕн ӕмӕ хъынцъымы бон Ирыстоны дзыллӕтӕ мысынц, Зары трагедийы чи фӕмард, уыдоны рухс нӕмттӕ. Абон Зары хъӕуы фӕмардуӕвджыты иумиаг цырты размӕ ӕрбацыдысты сӕ хиуӕттӕ. Ирыстоны ӕхсӕнад куыд Хуссарӕй, афтӕ Цӕгатӕй дӕр. Ардӕм ӕрбацыд нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан, хицауад ӕмӕ парламенты минӕвӕрттӕ. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ историйы бирӕнымӕц уӕззау бонтӕ ис, уыдонӕй иу у дыууынӕм май. Гуырдзиаг фыдгӕнджыты къухӕй чи фӕмард, уыдоны нӕмттӕ махӕй рох хъуамӕ макуы уой. Фӕстаг цалдӕр дӕсазы мидӕг Ирыстоныл цы нӕ хуызӕн трагеди ӕрцыд, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм. Зын ӕрхъуыды кӕнӕн у. Бирӕ адӕм фесӕфтам, хъыгагӕн, фӕлӕ азӕй-азмӕ ацы бынатмӕ Ирыстоны адӕм, хистӕр кары адӕм, ӕвзонг адӕм цӕуын байдайӕм. Мӕ фӕстӕмӕ хӕусӕрыстыр хъуыды кӕнын байдайӕм. Мӕнӕ сын цы сывӕрдтам, Ӕви размӕ босӕмӕ нӕ сӕр къул кӕнын байдайӕм. Адӕм чыртӕ-чыртӕй цыдысты, цӕмӕй ссарой нӕ зынгхуыстты нӕмттӕ ӕмӕ сын сӕ цыртыл дидинтӕ сӕвӕрой. Иу уысмӕдзӕмӕй алӕуыны фӕстӕ традицимӕ гӕсгӕ хъӕрӕй бакастӕуыд фӕмардуӕвджыты нӕмттӕ. Цӕгат Ирыстоны делегацийы сӕргълӕууӕг ирон адӕмы уӕлдӕр совет Стыр Ныхасы сӕргълӕууӕг Еналдыты Хъазбег. Уый йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, уый фыццаг хатт нӕй ацы ран. Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы номӕй мӕсӕллӕй загъта фӕмардуӕвджыты хиуӕттӕ ӕмӕ ӕппӕт Хуссар Ирыстоны адӕмӕн, загъта ма сын ныфсы ныхӕстӕ дӕр. Абон фыццаг хатт не стӕм ам. Ныр цал ӕмӕ цал азы цӕуӕм не фсымӕртӕм Хуссармӕ. Ӕмӕ абон ныр 21 азы нӕ рыст нӕ иу кӕны, ӕмзонд нӕ кӕны. Зын дзурӕн у, фӕлӕ хъӕуы дзурын. Бӕргӕ куы уаид гӕнӕн, мӕ иууылдӕр нӕ удмӕ куы рыхъусиккам ӕмӕ абоны ӕмзонддзинад нӕ ӕрвылбон цардмӕ куы ахизид, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ирон адӕмӕн сӕ ӕмзонддзинад цыдӕриддӕр ӕвзӕр тыхтӕ и зӕххы къорийыл, сынкъуысын кӕнид. Зары ацы стыр трагеди куы ӕрцыд, знаг бынтондӕр адӕймагдзинадыл йӕ къух куы систа ӕмӕ бӕлццӕтты ӕгъатырӕй куы фӕцагътой, уыцы бонӕй рацыд 31 азы. Фӕлӕ куыд уынӕм, афтӕмӕй нӕ адӕмӕн сӕ рыст нӕ фӕкъаддӕр. Уӕлдай зындӕр зӕрдӕйӕн уый у, ӕмӕ ацы фыдракӕнд абоны онг дӕр раргом нӕма рцыд. Ацы ӕвирхъау трагедийыл фыст ӕрцыд бирӕ уацмыстӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ, зарӕджы хуызы хъарджытӕ. Нӕ хӕстӕфхӕрд адӕм царды фӕндаг кӕй хуыдтой, уый 33 адӕймагӕн ссис цары ӕмӕ фӕстаджы фӕндаг. Фыдохы мадзалӕй кӕронмӕ куы бахӕццӕ, уӕддӕр адӕм лӕууыдысты цырты цур, алчидӕр сыл зӕрдӕйӕ рыст, алчидӕр йӕхинымӕр хъуыды кодта ӕмӕ фарста, цӕй тыххӕй, цы фӕрӕдыдысты нӕ мӕгуыр лигъдӕттӕ, ӕмбисбон сыл сӕ хур цӕмӕн ахуыссыд. Зынгхуыстытӕн раздӕхӕн нал ис, махӕн та нӕ хӕс у, цӕмӕй сӕ хъуыды кӕнӕм, саразын хъӕуы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ зоной, Зары къуылдымыл туджы зӕйтӕ чи рауагъта, нӕ уыцы цӕрӕнбонты знӕгты. Абон 75 азы сӕххӕст легендарон зарӕггӕнӕг Харебаты Тимурыл. Йӕ зарджытӕ ныры онг дӕр хъуытаз дзӕнгӕрӕджы зӕллангау аудынц йе сфӕлдыстадӕн табугӕнджыты зӕрдӕтыл. Юбилейы цытӕн Хуссар Ирыстоны адӕмон артисттӕн загъта бузныджы ныхӕстӕ ӕмӕ зӕрдиаг арфӕтӕ ракодта бӕстӕйы сӕргълӕууӕг. Зӕгъгӕ, фидар ӕнӕниздзинад бирӕ азты дӕргъы ӕмӕ дӕ дӕ ӕвидигӕ сфӕлдыстадон пълӕнттӕ сӕххӕст кӕнын амонд уӕд. Абон ма Гаглойты Алан арфӕйы фыстӕг арвыста Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министр Сергей Шойгуйы номыл йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Ныры дуджы ӕндӕгъд ӕмӕ уӕззау уавӕрты дӕ куысты фӕлтӕрддзинад ӕмӕ принципиалон ахаст ахъаз сты рӕстӕджы домӕнтӕн ӕмӕ бӕстӕйы къухдариуӕгадӕй ӕвӕрд хӕстӕ ӕмбӕлонӕй ӕххӕст кӕнынӕн. Ныфс мӕ ис, ӕмӕ нӕ бӕстӕты ӕхсӕн хӕларадон ӕмӕ ӕмгуыстадон ахастытӕ дарддӕр дӕр кӕй ӕндидздзысты Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хӕрзиуӕгӕн. Цитатӕйы кӕрон. Культурӕйы министрады хъӕппӕрисӕй ирон адӕмы удварны хӕзнатӕ арӕхстджынӕй парахат цӕуынц хӕларадон бӕстӕтӕ ӕмӕ нациты хсӕн. Уый хыгъд ивгъуыд къуыри бӕрзонд ӕмвӕзадыл ацыдысты Хуссар Ирыстоны культурӕйы бонтӕ Цӕцӕны республикӕйы. Ахсджиаг хабары фӕлгӕтты Гаглойты Аланӕн кусӕгон ӕмӕ хӕларадон фембӕлдтытӕ уыдис Цӕцӕны уӕлдӕр къухдариуӕгадимӕ. Ӕмбӕлон дипломатон мадзӕлттӕ сӕххӕст кӕнгӕйӕ дыууӕ фарсы дӕр ӕмзӕрдӕйӕ сразы сты хӕларадон ахастытӕ сфидар кӕныныл алкӕцы сферӕйы дӕр. Президент ма фӕуазӕг Уӕрӕсейы сӕрмагонд нысаниуӕджы ӕфсӕддон университетмӕ дӕр. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕджы раразмӕгонд хъуыдымӕ гӕсгӕ хъӕуы бацархайын, цӕмӕй хуссарирыстойнаг ӕфсӕддонтӕн уа сӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны фадат ацы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны. Хуссар Иры культурӕйы сӕйраг цӕджындзтӕ ансамбль «Симд» ӕмӕ Къостайы номыл драмон театр та хӕлардзинады нысанӕн сӕрмагондӕй Рамзан Кадыровӕй райстой егъау лӕвӕрттӕ. Цӕцӕйнаг публикӕ та йӕхи рады ирон аивады архайджытӕй фӕбузныг ис тыхджын къухӕмдзӕгъды руаджы. Мадзалмӕ Гаглойты Алан ӕрбацыд Рамзан Кадыровимӕ. Внимание! Глава Чеченской Республики, Герой России Рамзан Ахматович Кадыров. Президент Республики Южная Осетия Гаглоев Алан Эдуардович. Нӕ республикӕтӕ иу кӕнынц хӕларадон ахастытӕ ӕмӕ бирӕ сты культурон бастдзинӕдтӕ. Ирӕттӕ ӕмӕ цӕцӕйнӕгтӕ сты Цӕгат Кавказы ӕмӕ Фӕскавказы егъау культурӕйы иу хай, банысан кодта йӕ раныхасы Рамзан Кадыров ӕмӕ Гаглойты Аланӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта йе рцыды тыххӕй. Чеченская Республика и Южная Осетия имеют давние культурные связи. И этот фестиваль стал ярким и запоминающимся событием для всех нас. Спасибо президенту Южной Осетии Алану Эдуардовичу за то, что он лично приехал на эту церемонию в Грозный. Культура народов Южной Осетии самобытна, уникальна и является украшением культуры всего Седого Кавказа. Недавно с успехом прошли дни культуры, посвященные нашей республике, где нашу делегацию очень тепло встретили и оказали огромную поддержку. Благодаря этим мероприятиям мы узнаем больше о культуре, традициях и обычаях другого народа через их творчество, театр, музыку и танцы. Наш первый президент, Герой России Ахмат Хаджи Кадыров, говорил, что без культуры нет нации. И сегодня мы свидетели, как два народа укрепляют братские связи. Желаю всем творческих успехов, благополучия и мира. Гаглойты Алан дӕр йӕхи рады бузныджы ныхӕстӕ загъта Цӕцӕны республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ хицауадӕн ахӕм хъарм химӕрайсты тыххӕй. Ахӕм мадзӕлттӕ фидардӕр кӕнынц ирон ӕмӕ цӕцӕйнаг адӕмты хсӕн ӕмахастытӕ, банысан кодта Гаглойты Алан. Основное предназначение государства и нас, как руководителей, состоит в том, чтобы, помимо прочего, обеспечить культурное развитие нации. Мы все помним мудрую политику первого президента Ахмат Хаджи Кадырова, который считал, что материальное восстановление республики должно идти вровень с возрождением культурной жизни. Ахмат Хаджи Кадыров говорил, что города и села можно восстановить, но утратив традиции и обычаи, мы перестанем быть народом. Президент ма банысан кодта, зӕгъгӕ, Цӕцӕны сӕргълӕууӕг Рамзан Кадыров ӕмӕ хицауад культурӕйы фарстытӕм цы хъусдард здахынц, уый у Цӕцӕны республикӕйы райрӕзты ӕмӕ ма Уӕрӕсейы адӕмты хсӕн хӕлардзинады сӕйрагдӕр бындуртӕй сӕ иу. Эти дни явились еще одним свидетельством братских взаимоотношений между чеченским и осетинским народами. Совсем недавно, в марте, в Южной Осетии прошли Дни культуры Чечни. Югоосетинский зритель был впечатлен виртуозным выступлением государственного ансамбля Чеченской Республики «Война» и мастерством артистов Государственного драматического театра имени Михаила Лермонтова. От всей души желаю дальнейшего процветания братскому народу Чеченской Республики под мудрым руководством Героя России, главы Чеченской Республики Рамзана Ахматовича Кадырова. Ныры рӕстӕджы нӕ разы ног домӕнтӕ куы ис, уӕд уӕлдай ахсджиаг у ӕрбаиу уӕвын, банысан кодта Гаглойты Алан. Такие мероприятия особенно важны сейчас, когда плечом к плечу осетинские и чеченские бойцы противостоят Западу, стремящемуся разделить Россию и стравить ее народы друг с другом, навязав нам свои псевдоценности. Рамзан Кадыров Гаглойты Аланы схорзӕхджын кодта Цӕцӕны республикӕйы сырӕзтыл 100 азы сыххӕсты цытӕн майданӕй. Гаглоев Алан Эдуардович награждается медалью за заслуги перед Чеченской Республикой. Цӕцӕны Цӕцӕны Республикӕйы Хуссар Ирыстоны культурӕйы бонтӕ сыхгӕныны мадзалы фӕуды Гаглойты Алан ӕмӕ Рамзан Кадыровӕн бацӕттӕгонд ӕрцыд цытджын ӕхсӕвӕр. Йӕ рацыды размӕ Гаглойты Аланӕн Рамзан Кадыров загъта рӕствӕндаджы фӕндиӕгтӕ. Дыууӕ бӕстӕйы сӕргълӕуджытӕ кӕрӕдзимӕ радтой сӕ къухтӕ ӕмӕ бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Хуссар Ирыстоны президент Рамзан Кадыровӕн балӕвар кодта скифаг ӕхсаргард ӕмӕ зӕрдылдарӕн монетӕты коллекци. Кадыров та йын балӕвар кодта ныв. Монеты, выпущенные Национальным банком Республики Южная Осетия. Здесь есть и святые места, которые мы братски на Руси территории, там осветлены, молят нам, да, Бог, чтобы всех наших братьев и Есть ученые наши, есть военные, которые отстояли наш завтрашний день, слава Богу. Много монет дал. Фӕрнджын ӕддагполитикон ӕмӕ культурон бонвӕткы хабӕрттӕй рахизӕм нӕ мидӕггагон хъуыддӕгты арӕзтады здӕхӕны ныронг цы ӕвӕрццаг ӕмӕ ӕппӕрццаг хатдзӕгтӕ рахӕссӕн ис, уымӕ. Цӕцӕнмӕ йӕ балцы хӕдфӕстӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг инспекцион азылд сарӕзта сахарарӕзтадон объекттыл. Президент сӕрмагонд хъусдард аздӕхта исдуджы размӕ сӕрмагонд хӕслӕвӕрдтӕ цы объектты фӕдыл радта, уыдонмӕ. Ӕмткӕй сисгӕйӕ гӕнӕн ис бахынцын арӕзтадон ӕндидзынгӕнӕн куыстытӕ конд кӕй цӕуынц снысангонд ӕмгъуыдтӕм гӕсгӕ, гъӕдджынӕй ӕмӕ ӕппӕт домӕнтӕн дзуапп дӕтгӕйӕ. Фӕлӕ уӕддӕр цавӕрдӕр объекты куысты фӕдыл президент ӕнӕгуырысхо нӕ фӕцис. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан инспекцион азылд райдыдта микрорайон Цӕгаттагӕй. Ӕмзӕронд хиды фарсмӕ арӕзт цӕуы ног. Ацы бынат арӕх ӕрцӕуы аваритӕ ӕмӕ ныр ног хид фӕахъаз уыдзӕн фӕндагыл ӕдасӕй дӕр цӕуынӕн. Апрелы мӕйы бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ӕмбӕлон службӕтӕн бахӕс кодта, цӕмӕй цыбыр рӕстӕгмӕ ам арӕзт ӕрцӕуа ног хид. Йӕ арӕзтады фӕдыл фӕндагаразджытӕ кусынц ӕнӕрлӕугӕйӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг цымыдис кодта хиды арӕзтады фӕдыл ӕппӕт фарстӕм дӕр. Фӕндагаразджытӕ ныфс бавӕрдтой, арӕзтадон куыстытӕ зындзинӕдтӕ кӕй не взарын кӕндзысты фӕндаджы змӕлды хайадисджытӕн. Президент бахӕс кодта, цӕмӕй сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуа ацы бынаты бӕлццӕттӕ ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны фарстмӕ. Президент ма бабӕрӕг кодта Бушевӕнджы арӕзтадон куыстытӕ куыд конд цӕуынц, уый дӕр. Ацы онг бирӕ азты уыд ӕдзӕллаг уавӕры ӕмӕ зындзинӕдтӕ ӕвзарын кодта куыд шофыртӕн, афтӕ фистӕгӕй цӕуджытӕн дӕр. Ныр уын капиталонӕй цалцӕг ӕрцӕудзӕн. Все идет по графику. То есть он обещал, что до конца месяца уже арӕзт канализация. Мӕнмӕ гӕсгӕ къуыримӕ дӕр фӕуыдзӕн. Мӕйы кӕронмӕ дӕр ӕй нӕ бахъардзӕн. Канализация. Канализация. Дон та параллельно байдаджысты мӕнӕ куыддӕр ласа йӕ материал. Ерын ӕвшы хабӕртты ис, сомия труба уыдзӕни бынаты мӕ параллельно байдаджысты дыккаг линия аразын. Уынг хӕрзарӕзт цӕуы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты, фӕлӕ ацы уынджы фӕзилӕнты арӕзтад хаст не рцыд инвестицион программӕмӕ. Президент арӕзтады министрадӕн бахӕс кодта, цӕмӕй самал кӕной фӕрӕзтӕ ӕмӕ Бушы уынджы фӕзилӕнтӕ дӕр капиталонӕй цалцӕг ӕрцӕуой. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ма арӕзтадон куыстытӕ конд цӕуынц Козаты ӕфсымӕрты уынгыл дӕр. Уынг советон дугӕй фӕстӕмӕ цалцӕг никуы ӕрцыд ӕмӕ ис ӕдзӕллаг уавӕры. Сӕ проблемӕтӕ аскъуыддзаг кӕныны фӕдыл цӕрджытӕ бирӕ азты хъаст кодтой хицӕн инстанцитӕм, фӕлӕ ныры онг нӕ бантыст уынг сцалцӕг кӕнын. Президентӕн профилон уагдӕтты кусджытӕ радзырдтой, цы ныхдуртыл ӕмбӕлынц, уыдон фӕдыл. Мӕнӕн канализация дӕр ашырдӕм сӕ бон никуы дур аппарын, ӕмӕ мын кӕдӕм йӕ ныссӕрф кӕнӕм, иннӕ уынгтӕм. Минем навой уыдон бӕрзонддӕр сты. Мӕнӕн дӕсенӕ ис сӕ сахарӕтты кӕрон кӕм и забор. Фӕуым вдоль забора прокопать, ме афтӕмӕй саразын. Мӕ жилецтимӕ скъуыддзаг у, мӕнӕ ма джы иу адӕймагимӕ дам Не, вдоль забора, хӕжӕрты дӕллаг фарс. Мӕ как ушырда. Вдоль полностью. Мӕ боковой уынгмӕ ракодта. Объекты ивд цӕуынц канализацийы хӕтӕлтӕ, уый фӕстӕ та рӕвналдзысты дон ӕмӕ газы хӕтӕлты арӕзтадмӕ. Афтӕмӕй цӕрджыты бирӕазон проблемӕ ӕппынфӕстаг скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн. Нама дорожник. Сабон уджени рмӕстдӕр ошы дыууӕ сеткы раппарой магистраль сабон уджени рахизӕг, фӕлӕ нӕмоцын фронт нӕй дорожниктӕ. Икъаты Владимиры уынджы арӕзтад дӕр хаст ӕрцыд инвестицион программӕмӕ. Уынгыл ацӕуӕн нӕ уыд нӕдӕр фистӕгӕй ӕмӕ нӕдӕр машинӕйыл. Ӕрӕджы ам куыстытӕ райдыдтой, фӕлӕ бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ ӕрлӕууыдысты. Президент ӕрдомдта, цӕмӕй дыууӕ бонмӕ куыстытӕ сног кӕной, афтӕ куыннӕ уа, уӕд объект лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ӕндӕр подрядон организацийӕн. Рӕстӕг нӕй рӕстӕг. Ма жургӕ ису дӕр кӕнӕм, мастито йӕ кӕрон куыд Бӕргӕ нӕ мах дӕр устраивать кӕны хицауады организаци бакуса, фӕлӕ кӕд уыцы уавӕр нӕ ис тых сӕ раттӕг нӕ бакуса. Не хосуди офта ма херен дӕр офта. Кусы хицауад, фӕлӕ нӕ кусы, хой-хой куыстуе, шӕ нӕ кусы. Шӕ джиз материалам ис. Магистральный материалам ис. Куме шӕ нӕ кусы. Кусӕгӕн нӕ фаг кӕны. Уӕ буммӕ. Кӕд нӕ ройдӕу сорут нормально. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, инвестицион программӕмӕ хаст цы объекттӕ ӕрцыдысты, уыдон се ппӕт дӕр хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуой рӕстӕгыл ӕмӕ гъӕдджынӕй. Арӕзтадон процессы хайад чи исы, уыдонӕй иу адӕймагӕн дӕр бар нӕй, цӕмӕй куыст къуылымпы кӕна, загъта Гаглойты Алан. Ис уынгтӕ, кӕдоныл куыст цӕуы, кӕдонмӕ фарстатӕ нӕй. Канализаци дӕр сӕвӕрыст, дон дӕр сӕвӕрыст. Ис уынгтӕ, кӕдоныл ис дарддӕр канализациимӕ газӕн дӕр кусӕн. Фӕлӕ нӕ кусынч. Ис ахӕм уынгтӕ, кӕсырон уынгӕг уынгумӕл кӕрӕжи джиз дорджысты куы кусуйат. Фарстатӕ нӕм ис. В основном нӕ графикӕй сӕмӕй махизӕм, абон нӕма графикӕй нахӕсдзыстӕм. Успевать кӕнӕм, фӕлӕ шы сроктӕ загътам. Аши аз инвестпрограмма раздӕр фӕуӕмӕ. Уый тыххӕй нӕ гыццыл газы кусджытӕ къуылымпы кӕнынч. Абонӕй куыд бамбӕрстон, афтӕ. Ныхасӕй кусын зӕгъын зын нӕу. Может, ахӕм проблематӕ зӕгъой, кӕсы проблематы тыххӕй ма сын дыууӕ бон нӕ бон у ныххатыр кӕнын. Фӕлӕ нӕм фарстатӕ кӕй фӕзындис, уый абон уӕхӕдӕг дӕр федтат. Уӕрмытӕ, цъыф, рыг, Гагарины уынджы цӕрджыты бирӕазон проблемӕ дӕр скъуыддзаг цӕуы. Ам арӕзтадон куысттӕ сты сӕ тӕмӕны. Ӕххӕст сӕ кӕнынц водоканалы кусджытӕ. Уынгыл ивд цӕуынц зӕххы бын коммуникацитӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕппӕт куыст дӕр конд цӕуынц графикмӕ гӕсгӕ. Ис сӕм ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сӕрмагонд техникӕ ӕмӕ кусӕгдых дӕр. Ӕфсӕнвӕндаджы уынджы арӕзтад хаст ӕрцыд дыууын фӕндзӕм азы инвестицион программӕмӕ. Ацы онг дӕр ис ӕдзӕллаг уавӕры ӕмӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн. Нырма та президент бахӕс кодта, цӕмӕй уал уынг уӕлӕнгай цалцӕггонд ӕрцӕуа. Афтӕ куы ма уынг бынтон нӕ хъавӕм кӕнӕ баззадаид, уӕд ӕндӕр хъуыддаг у. Фӕлӕ махмӕ ис, значит, мӕнӕ гыццыл Шанхай район, ис нӕм Дыргуис, ис нӕм текстилмӕ. Ӕрмӕст гыццыл Шанхай куы саразӕм, мӕ иннӕ районтӕ куы ныууазӕм, уӕд бынтон раст нӕ уыди. Значит, ам аши аз гыццыл Шанхайы дӕр, Дыргуисы дӕр, текстилы дӕр, алы районы дӕр иугай-дыгай уынгтӕ арӕзт Фидӕнмӕ дӕр точно афтӕ. Алы районы дӕр та уынгтӕ. Кӕннод ӕрмӕст иу район куы аразӕм, мӕ иннӕтӕ куы ныууазӕм, уӕддӕр бынтон раст нӕу. Кӕд рӕстдзинадыл журӕм, уӕд афтӕ нӕу? Рӕстдзинадыл журынц всегда. Уым ӕз дӕр уымӕн зӕгъын. Президент ма бабӕрӕг кодта раздӕры тынуафӕн фабрикӕйы бынаты бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты арӕзтад. Паддзахады сӕргълӕууӕгӕн фехъусын кодтой, зӕгъгӕ, ӕппӕт куыст дӕр конд цӕуынц графикмӕ гӕсгӕ. Ам арӕзт ӕрцӕудзӕн ноджыдӕр дыууӕ бирӕуӕладзыгон бӕстыхайы. Дыууӕ корпус хъуамӕ ӕрцӕуа. Мӕ сӕ сплан кодтой раздӕр уӕртӕ доны былырдӕм иннӕ корпусты фӕстӕ. Абон уымы дыстӕн мӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй джы тӕссагдзинад ис, уым куы саразӕм корпус, уӕд дон кӕддӕр райвӕлӕн байдайы. Мӕ джы тӕссагдзинад ис, стӕй сӕ йӕ быны ма рахса дон, мӕ та аварийный хӕдзӕрттӕ ма расӕуой. Уымӕ гӕсгӕ цасырдӕм хъуамӕ рахӕссӕм, мӕ джы ашырдыгӕй та и строение. Огъосчис, кӕй у уый мӕнӕ администрацийы нӕуӕг хистӕр горӕты. Кумӕ сӕ ссаросей ма ныхас кӕнӕм, ӕмӕ сын ӕндӕр участок ӕвсыран гыццылджы фылдӕр ис, цӕмӕй ам хицауады хъуыдытӕн, хицауады архайдӕн ӕвсы зӕххытӕ райсӕм мӕджы адӕмӕн хӕдзӕрттӕ самайын. Дыууӕ бирӕуӕладзыгон бӕстыхай лӕвӕрд ӕрцыдысты Цхинвалы горӕты администрацимӕ. Фатертӕ байуарыныл кусӕн цӕрӕнуатон къамис. Уыдон уӕрст ӕрцӕудзысты радылӕуджыты номхыгъдмӕ гӕсгӕ, банысан кодта Гаглойты Алан. Узеджы дыууӕ корпус рахисур загътой администрацимӕ, горӕты администрацимӕ дӕттӕр ссыдысты, фӕлӕ сӕ дӕттын кӕмӕн хъӕуы, сӕ дӕтгӕ кӕмӕн кӕнджыстӕм, уым вӕййын байдӕсты фарстатӕ. Стӕй ирон адӕм дӕр, ӕвӕццӕгӕн, тыхст адӕм дӕр бирӕ ис. Ма алкӕй дӕр хъӕуын байдайы иу бонмӕ. Администрацийӕ кусы комиссия. Жилищный комиссия кӕй фӕхонын байдайӕм ӕви? Ис сӕм список. Мӕ сӕ список куыд цӕттӕ кӕной, уымӕ гӕсгӕ, ӕвсы списокмӕ гӕсгӕ хӕдзӕрттӕ дӕтсӕвджысты. Къуырийы кӕронмӕ президент кусӕгон азылд сарӕзта Дзауы районы Синагуры хъӕумӕ. Бынаты базонгӕ хъӕуы цӕрджыты проблемон фарстытимӕ. Уый фӕдыл у Биазырты Стеллайы репортаж. Президент Гаглойты Алан Синагуры хъӕумӕ инспекцион балцы фӕлгӕтты бабӕрӕг кодта Эрцъо-Синагуры фӕндаджы арӕзтад. 700 метры фадыгыл куыст цӕуы фӕндаг фӕуӕрӕхдӕр кӕныныл. Автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы фӕдыл комитеты сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Алан куыд банысан кодта, афтӕмӕй куыстытӕ ӕххӕст цӕуынц графикӕй раздӕр. Мӕ номӕн рӕстӕг Мӕймӕрдӕг. Фӕлӕ ну ам куыст сӕу техника джызӕй дузадествани, фӕлӕ иннӕрӕтты куыст сӕу Иннӕрӕтты нӕ, мӕнӕ график нӕ мӕнӕ графикӕй сӕмӕй масацтаватка. Главный нӕ нуаципка. Ма куыст сӕуитта джастӕккӕрӕн хсаскомаскус. Питтакат фӕндагыл трубата питта материал дӕр уже юдезахабетте кӕдуцте. Амшидар кудым далафт. Эрцъо-Синагуры фӕндаджы арӕзтад райдыдта фарон. Ӕппӕт куыстытӕ ӕххӕст цӕуынц инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты. Арӕзтадон объект дих у цалдӕр хайыл, уыцы иу рӕстӕджы арӕзт цӕуынц ног хидтӕ дӕр. Офседлинеша мана бетонни парапеттакӕрвардуйникта. Ма цалитинг бирӕхсӕнахнави. Ма а проектом фӕндаг асфальт нӕ фӕлӕ джудониз. Ма офтӕ кагъды кӕнӕ нишпайдаст. Нишпайдаст. Ит хем ам зымӕги кӕйос мидвен, вала иӕнгтӕ дастигот кӕнӕ. Ма ам парапет вообще фесӕфджини. Ма экскаватор хафамаца факалджин даламатан. Мӕнзан мана проектировщик надаражуджиста. Ма обзаменяй шигананже законным способом. Их шай мана фӕндагын тасса. Асфальт. Асфальт кӕм? Асфальт аз кӕм макарон ма кӕм асфальт фӕндаг, кӕм хур фӕндаг матон. Ду асфальт торазин. Эм по проекту шацони янгт. Ма умай ордам ша просто отсыпка дороги. Ма мохахшо кӕмдӕр вӕрӕм каше не нужны. Витхайма проектировщикта не учитывали тот факт, что ам зымӕги киасид, ам бульдозер кырбоска, фафа колджин ам околджин. Маджман асфальт саразан мафаш. Мяне моттот согуджин. Уя, афтанай маца бильту мосован. Мана кам дайтак футболистин тасог. Удо сывӕрджыста. Аразджытӕ ӕххӕст сты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг техникӕйӕ дӕр. Цӕмӕй арӕзтадон куыстытӕ цырддӕр темптӕй цӕуой, уый тыххӕй объекты прораб бахатыд президентмӕ, цӕмӕй фӕндагыл машинӕтӕ змӕлой сӕрмагонд арӕзт графикмӕ гӕсгӕ. Уый фӕстӕ нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг бабӕрӕг кодта Синагуры хъӕуы. Цалдӕр боны размӕ басыгъдысты рухсы трансформатортӕ. Уыдон басыгъдысты стыр рухс кӕй рацыд, уый фӕстиуӕгӕн. Хъӕу баззад ӕнӕрухсӕй. Зиан ма ӕрхаста хӕдзарон электрон техникӕйӕн дӕр. Уымӕй дарддӕр ма хъӕуы цӕрӕгӕн токӕй фӕмардысты йе ставд къахфос. Куыд мӕ расимы хастод ёфта гарахта гарахта кутто. Ма рогап кутун тама ма от куоттуна со бунта фашайвожи куттун. Ма бошутар вокс ма нөжүнэ карах кутто ма тора куп кутто. Ма бентуэн сэрди ма чэрховди сучик. Боны дӕргъы Дзауы районы энергоресурсы кусджытӕ архайдтой хъӕуы рухс баиу кӕныныл. Уыдон Гаглойты Аланӕн ныфс бавӕрдтой, абон изӕры хъӕуы цӕрджыты хӕдзӕртты рухс кӕй ссудздзӕн. Раивтам проходныйтӕ, раивтам, автомат, раивтам. Сыгъдыдысты. Ма хадунӕн иш иш комиссар. Хадун. Ивын. Ивын. Банысангонд куыд ӕрцыд, афтӕмӕй рухсы трансформатортӕ сты хӕлд ӕмӕ сӕ хъӕуы раивын, цӕмӕй ахӕм аваритӕ мауал ӕрцӕуа. Гаглойты Алан бахӕс кодта Дзауы районы сӕргълӕууӕгӕн, цӕмӕй ацы фарстыл бакусой. Уый фӕстӕ президент байхъуыста хъӕуы цӕрджытӕм цы проблемӕтыл ӕмбӕлынц, уыдонмӕ. Цалдӕрӕй сӕ бахатыдысты президентмӕ, цӕмӕй сын баххуыс кӕна цӕрӕнуӕттӕ саразыны фарсты. Рухсӕй дарддӕр ма уӕ тынгдӕр цы тыхсын кӕна, иуӕ. Мӕн лично цы тыхсын кӕны, мӕн Иванта Николаевнӕн дӕр загътон, хӕдзар мын нӕй. Ӕз лӕууын уже ортӕ 15 годӕй фӕстӕмӕ лӕууын ӕз очереды. Ашы зымӕг дӕр джи афтӕ тыххӕй тӕжы фӕнды дормыллӕ, фӕнды омыллӕ. Тӕжыджы. Уыцы фарстатыл гӕххӕтт ӕрвыст ӕрцыди, понимание ис, куыстыл сӕумӕ Хуыцауы фӕрцы 3 азы дӕргъы цалдӕргӕйттӕ куы радтой. Синагуры цӕрджытӕ президентӕн фехъусын кодтой, ӕхсӕнадон транспорт хӕлд кӕй у. Йӕхи рады президент бахӕс кодта, цӕмӕй сын хицӕн ӕрцӕуа, ӕндӕр нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм транспортон фӕрӕз. Адӕм нӕм фӕдогӕн уыйас нал и, мӕ уымӕ гӕсгӕ иу азик ссарджыстӕм Къоиса, мӕнӕ Къоисайы сахӕм радтон, таблетка возик. Мӕ аккуратно скӕрджыстут, мӕ вакодтам. Цалцӕг ма ӕрцӕудзӕн тагъды хуызы машинӕ дӕр. Хъӕуы цӕрджытӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой президентӕн йӕ хъусдарды тыххӕй. Фӕрнджын ӕддагполитикон ӕмӕ культурон бонвӕткы хабӕрттӕй рахизӕм нӕ мидӕггагон хъуыддӕгты арӕзтады здӕхӕны ныронг цы ӕвӕрццаг ӕмӕ ӕппӕрццаг хатдзӕгтӕ рахӕссӕн ис, уымӕ. Цӕцӕнмӕ йӕ балцы хӕдфӕстӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг инспекцион азылд сарӕзта сахары арӕзтадон объекттыл. Президент сӕрмагонд хъусдард аздӕхта, исдуджы размӕ сӕрмагонд хӕслӕвӕрдтӕ цы объектты фӕдыл радта, уыдонмӕ. Ӕмткӕй сисгӕйӕ гӕнӕн ис бахынцын, арӕзтадон ӕндидзынгӕнӕн куыстытӕ конд кӕй цӕуынц снысангонд ӕмгъуыдтӕм гӕсгӕ, гъӕдджынӕй ӕмӕ ӕппӕт домӕнтӕн дзуапп дӕтгӕйӕ. Фӕлӕ уӕддӕр цавӕрдӕр объекты куысты фӕдыл президент ӕнӕгуырысхо нӕ фӕцис. Къуырийы кӕрон ма президент кусӕгон азылд сарӕзта Дзауы районы Синагуры хъӕумӕ. Бынаты базонгӕ хъӕуы цӕрджыты проблемон фарстытимӕ. Уый фӕдыл у Биазырты Стеллайы репортаж. Мадӕлон ӕвзаджы бӕрӕгбонмӕ уагъд ӕрцыд бирӕ нысаниуӕгджын мадзӕлттӕ. Иуыл егъаудӕрӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, басгуыхт нӕ телеканалы сӕрмагонд авторон проект «Дзырды» масштабон финал, кӕцы бирӕбӕрцӕй равдыста, ирон ӕвзаг фесӕфыны тасӕй хызт кӕй у канд уый нӕ, фӕлӕ ма йӕ авналӕнтӕ ӕмӕ йӕ ахадгӕ архайд сӕдӕгай адӕмты ӕмӕ сӕйрагдӕр та рӕзгӕ фӕлтӕрты зӕрдӕты цырын ӕмӕ уӕрӕхдӕр кӕй кӕнынц. Уыимӕ ма ирон ӕвзаджы бон куыд ӕрвылаз, афтӕ ныр дӕр банысан кодтой республикӕйы алы къуымты дӕр. Сахары Хетӕгкаты Къостайы нырыккон ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕджы цыртмӕ ӕрӕмбырд сты ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Дидинтӕ сӕвӕрыны фӕстӕ загъдӕуыд бирӕ ахсджиаг хъуыдытӕ мадӕлон ӕвзаджы райрӕзты фӕдыл. Дунейы зындгонд ирон ахуыргонд, ирон ӕвзаджы иртасынадмӕ егъау хайбавӕрд бахӕссӕг Абайты Васойы хӕдзар-музейы та ауагътой радон лекторий бӕрӕгбоны цытӕн. Ирон ӕвзаджы боны интеллигенци ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой зындгонд ирон ахуыргонд Абайты Васойы цыртыл. Уый фӕстӕ ахуыргонды музей-хӕдзары профессор Дзугаты Къоста бакаст лекци ахӕм темӕйыл «Васо рухстауӕг». Лекци дих ӕрцыд цалдӕр хайыл. Дзугаты Къоста ӕрдзырдта Абайты Васойӕн политикӕ, истори ӕмӕ динмӕ цы цӕстӕнгас уыд, уыдӕтты фӕдыл. Естественно, в первую очередь ценим как филолога, который создал монументальный и уникальный в своем роде труд. Он, кстати, был первый тогда. Ни у одного народа не было такого историко-этимологического словаря, который Васо Абаев сделал для нас. И работал он над ним всю жизнь фактически. Абайты Васойы хӕдзар-музейы директор Остъаты Мадинӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта телеуынадон конкурс «Дзырд»-ы уӕлахиздзау Чилӕхсаты Азӕмӕтӕн. Фӕрнӕй дзогуат Иры зӕххыл фидыдо, Фӕрнӕй дзогуат нӕ зӕрдӕты бӕркад, Фӕрнӕй дзогуат нӕ удты тых, нӕ хъару, Фӕрнӕй дзогуат нӕ ныфс ӕмӕ нӕ цард. Еще раз поздравить Азамата Гелехсаева, пожелать ему дальнейших успехов и удачи. Вот, дай Бог, мой дорогой, чтобы у тебя все было Васой Фарны хочу. И хочу преподнести тебе вот это уникальное издание из 4 книг «Фарн Васо». Я думаю, что это очень хороший подарок, мой дорогой. Давай, мой дорогой, Арима, да куда рысу? Лекцийы фӕуды Дзугаты Къоста ӕрӕмбырдуӕвджытӕн арфӕ ракодта ирон ӕвзаджы боны цытӕн. Ӕвзагы бон Знай хорз хъуыды кӕнын, куы йӕ сфидар кодтой фыццагмӕ, уӕд нӕхъӕн адӕмӕй райстой сӕдӕ. Ӕмӕ уӕд ма абоны уавӕр кӕм уыди, мӕгуыр рӕстӕг уыди, фӕлӕ уӕддӕр мӕ хистӕртӕ, хиуӕдӕ хистӕртӕ ркастысты мӕ балӕггад кодтой хиуӕттӕ не взагӕн, дойты мӕнӕ Васойы фарнӕн. Мӕнӕ хосӕг аллон кӕм абон. Видер лӕх история зонуте. Аста шеди фыццаг уӕлдай советон рӕстӕджы. Азы дӕргъы Абайты Васойы хӕдзар-музейы каст цӕудзысты лекцитӕ хицӕн темӕты фӕдыл. Ныридӕгӕн дӕр бӕрӕг у, лекцитӕ чи кӕсдзӕн, уыцы зонадон кусджыты номхыгъд ӕмӕ бацӕттӕгонд ӕрцыдысты темӕтӕ дӕр. Уый адыл нӕ рауагъд кӕронмӕ бахӕццӕ. Хӕрзизӕр.